gente, bienvenidos a un nuevo video, la continuación de la fabricación del escape. Bueno, en el video de hoy vamos a estar tratando de terminarlo. Más o menos en este punto habíamos quedado en el video anterior. Voy a dejar el link abajo. Ya tenemos el diseño bastante bien, la verdad que me gusta bastante, queda muy bien con la moto. Así que bueno, en el video de hoy vamos a estar fijando las tapas, vamos a estar agujereándolas, vamos a estar pasando el caño interno, vamos a estar llenándolo y ver de unir con la línea de escape y terminar los soportes para bueno, probar la moto. La verdad que estuve pensando una forma de poder dejar estas tapas acá, y bueno, una forma sería soldándolo, pero después vamos a tener el inconveniente de que a la hora de desarmarlo en el futuro o incluso armarlo ahora, el caño interno va a ser un problema. Así que aparte soldar estas chapas tan finitas sin soldadura TIG es bastante delicado. Así que bueno, mi idea fue anclar estas tapas con remaches. Es decir, vamos a estar realizando dos agujeros en este frente y dos en este. Por dentro vamos a pasar una chapa, entonces va a ir remachado estos dos frentes. Entonces la pieza va a quedar unida. Entonces en el futuro que se quiera desarmar, esto simplemente cortando los remaches, la tapa va a poder entrar y salir. Y la verdad que la cabeza de los remaches es bastante estética, así que va a quedar bien estéticamente. Así que bueno, ahora lo que vamos a hacer va a seguir haciendo los agujeros en las dos tapas para después presentar el pedacito de chapa, marcar y poder agujerear y poder remacharlo. Más o menos vamos a tratar de trazar una línea con el calibre para que queden todos espaciados a la misma distancia, y después presentando la chapa podamos marcar y agujerear. Bueno, acá le pegué este pedazo de papel porque la verdad que se está rayando la pintura de rozarlo contra la mesa. Y bueno, con un poco de suerte voy a tratar de utilizar esta pintura que está muy buena, negra. Bueno, esta es la chapa remachada, entonces bueno, la idea es hacerlo en todas las aristas de la tapa. Después esto se va a presentar de esta forma y se van a marcar los agujeros con fibrón para hacer los agujeros pasantes y después remachar las dos cosas juntas. Bueno gente, ya puse todas las chapitas y ya están remachadas. Entonces bueno, vemos cómo sería esto. Entonces bueno, ya están hechos los agujeros. Entonces simplemente ahora quedaría marcar los agujeros cuando está esto en su posición, hacerlos afuera, remacharlo y esto ya quedaría fijo. No lo voy a estar haciendo ya que todavía tengo que hacer el agujero acá para la entrada del escape. Entonces lo que voy a hacer ahora va a ser poner de nuevo estas chapitas, pero en esta salida, digamos. Bueno gente, el siguiente paso va a ser agujerear estas tapas con la medida del caño de entrada y salida. Entonces bueno, más o menos la idea es que este caño vaya por el interior del tacho de esta forma. Entonces lo que habría que hacer en principio va a ser cortar este pedacito de caño, digamos, trazar este ángulo con el que sale la tapa sobre el caño para poder hacer el corte, después presentarlo sobre este frente, el caño digamos ya cortado con el ángulo, y poder realizar el ángulo. Bueno, ya tengo marcada la circunferencia, marqué una interior más chiquita, calculando más o menos el diámetro de la mecha. Entonces ahora voy a estar haciendo un agujerito al lado del otro y después con la lima lo vamos a ir terminando para darle la forma final del tubo. Bueno, ya hice los agujeritos, primero pasé una mechita de 4, después una de 5 y se fueron uniendo. Y ahora con cuidado lo voy a ir cortando con la misma mecha o con la moladora. Y después con la lima le voy a ir dando la forma para que sea exactamente lo mismo que este diámetro. Bueno, después de un buen rato de ajuste con la lima, la verdad que quedó bárbaro. Quedó casi perfecto realmente. Muy poquita diferencia hay. Así que bueno, después vamos a ver cómo unimos estas dos piezas, por ahí con algunos puntitos de soldadura desde adentro para no ensuciar este frente.
What you think it's all make-believe, and why don't we agree to disagree? 'Cause I don't care what you think it's all make-believe. Bueno, después de un buen rato renegando con la lima, ya tengo bien ajustado, ya está el caño pasado, digamos, por dentro. Así que bueno, quedó bastante bien este laburo. Como sabemos, el caño, digamos, en el interior del silenciador va lleno de agujeros muy chiquititos y después va con una lana especial para poder absorber el sonido, digamos, y que no sea un sistema demasiado ruidoso. Entonces, la verdad que este caño es demasiado grueso, tiene casi 2 milímetros de pared, bastante pesado. Entonces, bueno, mi idea va a ser utilizar esta chapa, plegarla, digamos, con la forma de este caño, o sea, hacer un cilindro y llenarla todo de agujeros, que van a ser los agujeros que van a disipar un poco el sonido dentro del silenciador. Bueno, ahí más o menos calculando el largo del caño que voy a necesitar y el perímetro, y estuve trazando unas rayas más o menos cada 10 milímetros espaciadas entre ellas, como para hacer los agujeros, una matriz, digamos. Así que bueno, ahora voy a empezar a agujerear y vamos a ver cómo queda. Bueno, ya terminé de plegar el tubo interno y más o menos lo fui moldeando para que quede del mismo diámetro de este. Así que esto entra encastrado. Así que ¿cómo lo vamos a estar resolviendo? Vamos a cortar un pedazo de este caño, después lo vamos a estar soldando acá a esto. Entonces cuando nosotros retiremos la tapa va a salir con este pedacito de caño, el cual obviamente encastra bien, digamos, sobre este tubo. Entonces el sistema va a ser completamente desarmable. Entonces el siguiente paso va a ser cortar el caño de escape original, el tacho. Entonces, para ver con qué ángulo vamos a estar cortando el caño y en qué posición, más o menos lo que hice fue presentar el tacho donde va a ir la posición y hacer una marca, digamos, con este ángulo de la línea de escape. Así cuando después tengamos que soldar la puntera hasta el escape, tenga, digamos, el mismo ángulo. Bueno, ahí está soldado, todavía está súper caliente, así que ahora lo voy a dejar enfriar un ratito y vamos a seguir soldando el caño acá. Vamos a ver cómo lo resolvemos allá con el múltiple de escape. Bueno, entonces, más o menos la posición del escape sería esta. La verdad que no filmé el proceso porque la verdad que fue bastante largo. Es mucho prueba y error, digamos. Puse este pedacito de caño, estos ángulos, la verdad que esto fue prueba-error, sacar, poner, cortar, soldar. Y la verdad que era bastante complicado de filmar todo eso, pero bueno, más o menos les muestro cómo quedó. Está puesto el escape de la abrazadera, está puesto el soporte, agregué este pedacito de caño y acá obviamente está lo que habíamos soldado recién sobre la tapa. Acá si ponemos una regla, bueno, se complica con una mano, vemos que definitivamente la rueda no va a tocar el tacho cuando suba, así que bueno, esa consideración está digamos cumplida. Ahora nos estaría faltando remachar estas tapas, poner la lana interior, terminar este soporte y soldar bien todo porque ahora está todo punteado. Así que bueno, vamos a terminar de soldar y seguimos con el trabajo. Bueno, ahí terminamos de soldar. La verdad que quedaron bastante bien las soldaduras. Obviamente no lo voy a dejar así, lo voy a estar pasando la moladora y el disco flap para dejar la superficie lo más parejita y lisa posible para que no se noten los cordones de soldadura.
También aproveché para pasarle un poco el disco flap, la salida que estaba toda oxidada, y bueno, vemos que quedó espectacular. Después vamos a ver si la pintamos o le vamos a poner laca arriba para la terminación, porque esto obviamente se va a volver a oxidar si no le ponemos alguna cobertura por encima. Estas tapas faltaría terminarlas, las dos, porque bueno, obviamente tienen estas luces que la verdad que esta chapa es demasiado fina y con la máquina que tengo yo no la puedo soldar. Entonces una solución que encontré es este sellador de alta temperatura, que es hasta 1200 grados, que se va endureciendo, digamos, es lo que se utiliza en salamandras y en hornos para sellar caños. Entonces la idea es ponerlo y dejarlo bien al ras, y después si en el día que lo vayamos a pintar no se va a notar nada y va a quedar bien perfecto sellado. Entonces, yo sé que los escapes dentro llevan una fibra especial que resiste bien la temperatura, pero bueno, la verdad que no consigo acá por la zona, es bastante cara. Así que voy a estar utilizando esta lana de vidrio, que es la que se utiliza para techos. El principal problema de esta lana es que se filtra por los agujeros y se va despedazando. Entonces lo vamos a evitar poniendo esta tela mosquitero, que es aluminio. Vamos a enrollarla sobre el tubo para evitar que la lana pueda pasar por los agujeros y salir con el aire. Y vamos a estar cortando un pedazo de lana y armando todo junto en el tacho. Bueno, así quedaría el tacho ya armado, con la lana bien adentro expuesta hasta el fondo. Así que bueno, ahora vamos a poner esta tapa y remacharlo. Bueno, ya tenemos remachadas las dos tapas, entonces ahora nos estaría quedando remachar el filo del tacho. Entonces, antes de hacerlo, lo que vamos a estar haciendo es poner un poco de pegamento para que el aire no se pueda filtrar y sea un sistema bien estanco. Entonces, ya tenemos todo el tacho listo básicamente. Recién lo que estuve haciendo es ponerle también un poquito de sellador, que bueno, queda un poquito desprolijo, pero después cuando se termine de secar bien, 24 horas, o sea mañana, voy a poder sacarle recién esta cáscara para dejarlo bien terminado. También voy a estar pintando los remaches, por lo menos los de estos de negro, digamos los del tacho, porque bueno, resaltan bastante y no me gusta cómo quedan. Bueno gente, la verdad que quedó increíble el escape. La verdad que desde esta posición se ve espectacular. Vemos que el escape está fuera de la línea de la rueda, o sea que esto cuando sube y baja no va a impactar, que en el escape original sí tocaba un poco, raspaba. Y la verdad que bueno, sigue más o menos la línea del horquillón, este ángulo de salida. Así que bueno, entonces para terminar nos estaría quedando finalizar el soporte trasero del escape que va agarrado a este anclaje del chasis, para que en caídas o eso el escape no se vaya para adentro y aparte aguante todas las vibraciones del tacho, ¿no? Ya que el último punto de anclaje es este de acá. Al principio me parece que tenía idea de hacer como tienen los escapes tradicionales, que es una cinta de chapa, una abrazadera que agarre acá, pero me parece que no va a quedar bien estéticamente. Entonces me parece que voy a hacer algo como tiene el escape original, que tiene una oreja soldada, que bueno, en mi caso voy a hacerla remachada porque soldar esta chapa es complicado. Entonces bueno, voy a tratar de replicar esta oreja, hacerla un poco más larga para después presentarla, digamos, en el soporte y más o menos donde caiga hacer acá una marca y poder remacharla sobre este filo y sobre este de acá para que quede bien fuerte.
Bueno, entonces ya tengo las dos chapas cortadas con los agujeros de los remaches hechos, ya con los pliegues para poder que quede con la forma del tacho y con el agujero central donde va a ir agarrado el chasis. Así que ahora vamos a presentarlo a la moto y vamos a marcar estos agujeros para agujerear el tacho y ya dejarlo fijo. Bueno gente, ya quedó instalado el escape, ya terminé todo. Está el soporte ya puesto, pinté los remachecitos de negro, también pinté estos para que me parece que quedan mejor estéticamente. Y de acá adentro también puse este remache para agarrar las dos chapas y estos 5 que agarran contra esto y la verdad que está súper fuerte. Así que bueno, llegó el momento de la verdad. Vamos a ver cómo suena la moto, vamos a sacarla fuera un rato y vamos a ver si todo el trabajo valió la pena. Bueno, finalmente vamos a hablar un poco de las ventajas y desventajas del sistema. Quería esperar probar un poco la moto. Ayer salí a endubiar con unos amigos acá por un sendero de la zona, por el Mojón. Así que bueno, ya después de haber probado la moto tengo un poco mejor sentadas las conclusiones. Así que bueno, las vamos a ir nombrando punto por punto y vamos a ir viendo los pros y los contras de haber instalado este sistema de escape. El primer punto va a ser la estética. Estéticamente yo creo que la verdad quedó bastante bien, es a gusto de cada uno. A mi gusto quedó en una línea que acompaña bastante bien la moto. No quedó con formas raras, el tamaño está bien, el largo, la posición, por lo menos a mi gusto no encuentro ninguna mejora. Quizás un poco el tema de las terminaciones, haber hecho un poquito mejor estas tapas, pero bueno, es algo que se puede mejorar a futuro. Esto básicamente era como una prueba para aprender a hacerlo, pero bueno, ya teniendo los conocimientos, esto es simplemente poder mejorar lo que ya sé. El tema del sonido, lo más importante, ya lo vieron recién en los videos, también les voy a dejar unos videos después de las conclusiones del enduro que hice. La verdad que el sonido es bastante bueno. Yo tenía miedo que suene un poco latoso como suenan motos de cilindrada más chica o una 125 por ejemplo, que suenan más metálico y ese sonido no es muy agradable. Así que bueno, probándola en ruta a 80-90 km por hora, la verdad que no es molesto. Eso es un punto a favor, digamos, ya que no es demasiado fuerte. Y mientras que vamos endureando, la verdad que es un sonido que es bastante imponente. No alcanza a ser molesto, porque bueno, a veces en el enduro no queremos hacer demasiado ruido, porque bueno, andamos en campos donde hay animales, donde hay gente cerca de casa, entonces bueno, tampoco la idea es molestar a la gente demasiado. La verdad que es un compromiso entre lo que le gusta a uno y lo que le puede molestar al otro. Bueno, el último punto va a ser el del rendimiento, quizás el que más quieren saber algunos. No es lo que yo buscaba personalmente, yo buscaba hacer algo más estético y un poco más de sonido. Realmente no buscaba mejorar rendimiento, porque para mí, para lo que hago yo, la moto es suficiente. Entonces, el primer punto del rendimiento va a ser el peso. Este es el tacho original, como ven el tamaño incluso me cuesta sostenerlo. Debe ser un tacho que debe estar cerca de entre los 7 y los 8 o 9 kilos más o menos. Este tacho no debe estar pesando más de 3 kilos completo con el múltiple. Así que tenemos una mejora de aproximadamente 4 kilos más o menos, 5 kilos puede llegar a ser como máximo, lo cual es bastante. Aparte es un peso que está ubicado descentrado en la moto, muy atrás, no es un peso que favorece la conducción de enduro sobre todo. Así que bueno, esto es una gran mejora, que bueno, se siente un poco más ágil la moto y bueno, 4 kilos son 4 kilos, la verdad que siempre se agradecen cuando la moto se cae o cuando estamos cansados y tenemos que empujar la moto. Siempre cada kilo, digamos, es una ayuda. Después el tema del rendimiento en la conducción pura, bueno, no quiero fantasmear, digamos, valores de potencia, ni de caballos, ni nada, porque bueno, realmente si uno no tiene un banco de potencia no se pueden tener valores exactos. Pero mis sensaciones por lo menos fueron que la respuesta es mucho más rápida, como que el carburador de cortina plana como que se liberó.
y se siente mucho más inmediata. Van a ver después en los videos. La segunda realmente tiene una salida desde abajo impresionante. Se puede hacer una primera bien corta, se pone la segunda, se acelera a fondo y la rueda delantera casi que se levanta del piso en varias ocasiones. Así que bueno, se siente con mucha más fuerza, sobre todo de abajo. En altas revoluciones la verdad que no la probé porque no es la conducción que yo realizo, pero para enduro la verdad que se siente con mucha más fuerza de abajo la moto. Finalmente, para poder aprovechar el rendimiento y que todo quede armonizado con el motor, estaría faltando revisar las válvulas, que lo vamos a hacer en el próximo video. Darle un poquito más de luz a la válvula de escape, ya que bueno, es lo recomendado porque al liberar más gases la válvula trabaja un poco más caliente. Entonces necesita un poquito más de luz para trabajar con parámetros más seguros. Y carburar el motor, revisar cómo está la bujía más o menos para ver si la moto está fina de nafta, que es lo más probable, porque bueno, si antes estaba bien con toda esta liberación de gases, lo más probable es que haya quedado un poco corta de nafta y haga falta agrandar o el chiclero o levantar la aguja un punto para que el motor trabaje, digamos, de nuevo en los parámetros ideales de relación aire-combustible. Bueno, espero que les haya gustado el video. Si tienen alguna duda o sugerencia pueden dejarla abajo en los comentarios, no hay problema, yo leo a todos y respondo a la mayoría obviamente. Así que bueno, los voy a dejar con algunas tomas del enduro que hice ayer para que vean un poco el sonido, cómo se siente y cómo responde la moto, que espero que lo puedan apreciar bien. Así que bueno, nos vemos en la próxima, gente. ¡La madre! ¡Qué pasada, eh!